Ya mi tlakula. Xikwembu xi hi xi ya mi nyika matimba lamantshwa. Yi ri Bibele aka Isaiah chapter number 40 verse number 31. Loko ni moya ni yi sungula ka verse 29, ni yi rhandza ngopfu. Yi ku lavantshwa va hela matimba. Leswi tiviwa hi lavantshwa na lavantshwa va hela matimba. Twanani leswa vumbirhi, leswa vumbirhi swi tiviwa ngo hi vamhani mo. Amen. Vamhani ni nge se swi vula ve ri na vumbhurhi bya hela. Mi ze mi vitana vana, mi ta va komba foto ya n'wina ya khale, va ku ha mhani mi nga hi vungunyi. Mi famba mi teka tifoto ta vanhu vo saseka, mi ta tibuma, mi ku n'wi i ku hi mina n'wana ngo a ni ri so khale. Ha siku yi humelela yini ka mhani? Vumbhurhi bya hela. Vumbhurhi emisaveni, vumbhurhi bya hela. Lavantshwa va hela matimba. Ma swi tiva ku matimba ma hela vuton'wini, nkarhi wun'wani ma heta hi swiyimo. Tshama hansi, nena yi hele matimba, mara ni ku mara ni ta pfuka nakambe, mara ni ta pfuka nakambe. Yi ku kambe lava tshembaka Yehovha va engeta va kuma matimba lamantshwa, va tsutsuma va nga karhali. Kusuka laha ndyangu wa ka Xivambu, famba mi ya tlakuka, mi tsutsuma hi matimba lamantshwa, mi khoma Titus 1 verse number 5 leyi loyi Paul a nga tsalela n'wana wa yena Tito ku pfumeleni, a ku Tito, se na famba la Krete, mara wena sala laha u yisa mahlweni ntirho leyi nga yi sungula swin'we. Wu ta ya mahlweni muti wa mhani Violet, wu nge fi.